Hai guys, welcome back to our channel di Intan Ramadhani. Di video kali ini aku mau nge-review mainan Uno Stiku. Dan aku baru beli kemarin. Dan sekarang kita buka. Kalian sebelum menonton video ini jangan lupa subscribe, like, and comment. Kita buka ya guys. Maaf guys kalau kamera aku berantakan soalnya belum ditata. Kita tuang ini. Oh my god, bagus banget kan cara mengeluarkannya. Bentar guys, cara mengeluarkannya ini. Bentar, ini kita rapiin dulu. Dan ininya guys, jangan kalian buang ya, soalnya ini buat bentuknya di dalam boxnya tadi. Sekarang kita main warna kuning guys, warna aku ambil dari sini. Lalu kalian pilih angka 4 kalau nggak warna kuning ya guys. Maaf ya, soalnya tangan aku gini, soalnya habis dijahit jadi nggak bisa buat pegang gitu. Next, kita tunggu sampai jatuh. Itu baru aku close. Dan aku ambil yang warna hijau. Dan oh my god, ini murah banget guys, cuma 50.000. Kalau aku kemarin beli 50.000 guys di toko langganan aku. Oh my god, bentar guys, ini kameranya gak guling, gak ada. Oke. Dan aku pilih yang ini guys, ini udah tengah-tengah mau jatuh kayaknya. Oh my god. Ini kita ambil. Jadi aku baru buka channel YouTube guys. Terima kasih yang udah mensupport aku. Dan oh my god, ini lumayan sulit juga guys. Nah, oh my god, ini ya. Maaf kalau berisik. Oh my god. Aku nggak bisa ambil yang ini soalnya udah sulit banget. Ini hampir ini jatuh guys, jadi nggak bisa. Jadi aku main sendiri soalnya adik-adik aku keluar sama ayah. Yang lainnya di dapur, jadi aku di kamar sendiri deh. Ini nggak bisa kayaknya, jadi jatuh guys. Kayaknya ini tergantung tengahnya ya guys. Bentar, aku lagi sama orang tua aku. Ini guys, jatuh guys. Tadi habis dimainkan adik aku, ya kan, adik aku sepupu ya guys. Jadi kata dulu. Jadi guys, setelah aku rapiin, ini dia mainannya. Dan seperti yang aku bilang tadi, setelah jatuh aku langsung mau close, langsung aku masukin ya ke kardusnya.
Kalian jangan lupa subscribe, like, and comment. Thank you guys. Bye bye. See you next time.